Сэлам алейкум! Дуней псом мывэкӏэщхъыу тепкъухьа си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ! Сэламу щыӏэм я нэхъ лъапӏэ Алыхьталэм и сэламкӏэ сэлам гуапэ фызох. Адыгэм псалъэм и пэри и кӏэри хъуэхъущ жари, Алыхьталэм дызэрыт мазэ лъапӏэр, махуэ лъапӏэхэм хъер къытхудигъэӏуэну, къытхудигъэкӏуэну солъэӏу. Фи узыншагъэмкӏэ, ди узыншагъэмкӏэ, муслъымэну щыӏэм ди зэкъуэшыгъэр нэхъри нэхъ быдэ хъуну, ди зэкъуэтыныгъэр нэхъ лъэщ хъуну Алыхьталэм солъэӏу. Цӏыху цӏыкӏуу щыӏэми мамырыгъэ ягъуэтыну, зауэ-банэр увыӏэну, мы нэщӏ мазэм хъеру ар дэтлъагъуну Алыхьталэм солъэӏур. Си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, адыгэ лъэпкъ уардэ, ныщхьэбэ Алэшхэ я щӏалэ жан, я щӏалэфӏ Нарт. Уэлей жиӏас, студиори ууейм, каналри ууейм, ухуитым, сыт жыпӏэнуми жери. Мыбдей мыхуэдэу сыкъригъэтӏысхьэри езбы зигъэпщкӏужаси, шхуэӏури сэ къызитаси, узыхуейри Жыӏэ, жиӏаси, Алыхьталэм хъер жызыӏэнум ящыщ дищӏ, Алыхьым пэжхэр къыдигъэпсэлъ, фӏы къыдигъэпсэлъ, иншаллахь, Алыхьым жиӏэм. Псалъэм и пэублэу мы каналыр къызэзгъэпэща, мыпхуэдэ ӏэмалхэр дэзгъэгъуэта мы адыгэ щӏалэ Нарт Алэш щӏалэ жаным, щӏалэфӏым хэгъэщхьэхукӏауэ, щхьэхуэу сехъуэхъумэ си гуапэс. Быдэу фӏыщӏэ хузощӏ, и узыншагъэмкӏэ сохъуэхъу, Алыхьталэм гъащӏэ кӏыхь насыпыфӏэ ищӏыну сохъуэхъур. Тхьэм адыгэ лъэпкъым мыпхуэдэ щӏалэ жанхэр куэду къытхигъэкӏ. Я бжыгъэр тхуигъэбагъуэ, жызоӏэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ адыгэ лъэпкъыр дылъэпкъ тхьэмыщкӏэс. Бгъэжьнокъуэ, Алыхьым зи ахърэт дахэ ищӏын Бгъэжьнокъуэ Барэсбий. Тхьэмыщкӏэм мыпхуэдэу жиӏауэ щытащ, итхауэ щытащ, лъэпкъ дэхуэха жери, адыгэм щхьэкӏэ лъэпкъ дэхуэха жери. Араси, дэ дыкъэзгъэувыжынур, дыкъэзыӏэтыжынур мис мыпхуэдэ щӏалэ жан, щӏалэфӏ куэду къытхэкӏымэс. Тхьэм жиӏэм къытхэкӏынхэс, Алыхьым аргуэру жызори я бжыгъэхэр тхуигъэбагъуэ. Адыгэм хэкум, хэку лъэныкъуэмкӏэ зы псалъэ щыжаӏэ, икъукӏэ сигу ирихьауэ. Дэ адыгэр лӏыфӏ дохъури жылэфӏ дыхъукъым, жаӏэр. Ар пэж дыдэс. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис мы Нарт хуэдэу, нэгъуэщӏ щӏалэ зыбжанэхэр щыӏэс, мыпхуэдэу канал яӏэхэуэ, телевизион къызэӏуахахэуэ. Ахэм пщӏэшхуэ яхудощӏ. Ауэ лъэпкъкӏэ ди жагъуэ зэрыхъунси, адыгэр щыпсэу сыт хуэдэ къэрал мыхъуми, мо жэщи махуи нэтын къитынуэ зы телевизион диӏэкъым. Дызыщыпсэу къэралхэм ар ӏуедгъэхынуэ тхузэфӏэкӏаӏым, тлъэкӏаӏым. Псалъэм папщӏэ, мис Тыркуем мелуанитху, мелуаних адыгэ дис жыдори, тӏэкӏуи дызыщотхъуж. Адыгэр уи жагъуэ зэрыхъунси тӏэкӏуи ди щхьэ дыщытхъужурэ докӏуэкӏ. Ауэ зы телевизион канал тхуӏуегъэхаӏым, сыт дымыщӏами, дытхас, дыпсэлъас, митингхэр едгъэкӏуэкӏас. Си щхьэкӏэ къэсщтэнси сэ тхыгъитӏ стхас. Мис иджы ди президентыр президент хъуа иужьи, президент мыхъуу министру щыщыта зэманми абы зыхуэзгъазэри, щхьэкӏэ и цӏэкӏэ зыхуэзгъэзауэ тхыгъэ стхауэ щытащ. Телевизионым теухуауэ, телевизион тхуӏуахыным щхьэкӏэ. Мыр Мараш къалэми зы интернет канал къытридзауэ щытащ, адыгэхэм жаӏэр мырас, адыгэхэр телевизион хуейс, жери. Жызори жысӏэнур араси, сыт дымыщӏэми, сыт жыдмыӏэми, дауэ мыхъуми, тхуэгъэзэщӏаӏым. Ауэ мис мыхуэдэу щӏалэ жан къытхокӏхэ энергии яӏэхэуи, кӏуэ а энергиер синергием тхухуэгъэкӏуаӏым, уи жагъуэ зэрыхъунси. Тыркум телевизион канал щхьэкӏэ, нэгъуэщӏ ӏуэхухэм щхьэкӏэ президентым зыхуагъэзэнуэ хасэхэм яужь ихьахэт, ауэ я зыгурымыӏуэныгъэм къыхэкӏкӏэ уи жагъуэ зэрыхъунси, ари ныкъуэу къэнащ. Араси, дэ ди нэтыным къытедгъэзэжынси иджы псалъэм нэхъри зедмыгъэубгъууэ ди япэр щэращ цӏыхухэр дымыгъэзэшу, нэхъри дымыгъэгувэуэ ди нэтыным къытедгъэзэжынс Нарт къалэн къысхуищӏа. Нэщӏ мазэм и лъапӏагъэр жери апхуэдэу цӏэ фӏищащ Нарт, цӏэ дахэи фӏищащ, дызэрытыр-тӏэ мазэ лъапӏэс, махуэ лъапӏэс. Алыхьым хъер къытхудигъакӏуэ, Алыхьым фи ӏибадэтхэр, ди ӏибадэтхэр къабылу тӏих, Тхьэм жиӏэм. Тӏэ нэщӏ мазэр зыхэтыр, зытеухуар и лъабжьэр динс, диным къыпкърыкӏыуэ зы ӏуэхугъуэс нэщӏыр, нэщӏ мазэр. Абы щхьэкӏэ япэ диным мо псалъэ зытӏущкӏэ кӏэщӏу сытепсэлъыхьымэ си гуапэс. Диныр зиӏысыр сыт, къыщежьар сыт щыгъуэ? Цӏыхухэр диныншэ хъуну ӏэмал иӏэ? Мис апхуэдэ упщӏэхэм и жэуап хъунуэ псалъэ зыбжанэ жысӏэмэ си гуапэси. Диныр Алыхьталэм цӏыхухэр гъуэгу захуэм, гъуэгуфӏым, фӏыгъуэм хуишэн щхьэкӏэ бегъымбархэм къахуригъэха хабзэ псоми тэмамым и цӏэщ. Диныр зищӏысыр аращ. Алыхьталэм цӏыхухэр фӏыгъуэм, дунейми ахърэтми фӏыгъуэм хуишэн щхьэкӏэ бегъымбархэм къахуригъэха принципхэм, хабзэхэм псоми и цӏэр динщ. Тӏэ диныр къыщежьар сыт щыгъуэ? Сыт лъандэрэ дин щыӏэ жытӏэмэ, цӏыху цӏыкӏу зэрыщыӏэ лъандэрэ дин щыӏэс. Нтӏэ, япэ дыдэу Алыхьталэм цӏыхуу къигъэщӏа Адэм алейхьэссэлами бегъымбару къигъэкӏуащ, абы тхылъ цӏыкӏу къыхуригъэхащ. Итӏанэ тхыдэм ухэплъэмэ, тхыдэм уеджэмэ, Цӏыху цӏыкӏур диныншэу къэнауэ зикӏ итхыркъым, зикӏ тхыдэм апхуэдэ зыгуэрэ хэту тлъагъуркъым. Дэнэ деж зы цӏыху гуп, зы жылэ щыпсэуауэ щытми, ахэм ӏэмал имыӏэу зы дин, зы фӏэщхъуныгъэ яӏауэ тхыдэм къегъэлъагъуэр. Тӏэ диным иужь дыдэ я кӏэухыу къигъэкӏуари дин ислъамыращ. Дэ адыгэхэми Тӏыгъыр дин ислъамыращ. Муслъымэн, адыгэхэр дымуслъымэнс Алыхьым и шыкуркӏэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Языхэзхэм мыпхуэдэу щыжаӏэ къохъу, мыпхуэдэ псалъэмакъ къыщаӏэт къохъу. Уэ адыгэхэр диныр ӏэпэгъэлэлус зэрытӏыгъар, щӏагъуэ тпхырыкӏаӏым, тпкърыхьаӏым жаӏэуэ. Ар пэжкъым. Ар зэрымыпэжым нэщэнэ ӏэджэ иӏэс, ауэ мыдей кӏыхьс. Ауэ мыр къывжесӏэнси, къысхуэвгъэгъу, Тхьэм жиӏэмэ, мыгувэуэ зы тхылъ цӏыкӏу къыдэкӏынущ. Абдей къыщызгъэлъэгъуэнущ Алыхьым жиӏэм, адыгэхэр муслъымэн диным зэрыбгъэдэтар, муслъымэн диныр зэрыпкърыхьар, зэрыпхрыкӏар, ӏэпэгъэлэлу зэрамыӏыгъар, ди адэхэр, ди адэшхуэхэр ижь лъандэрэ, дин ислъамыр къызэращтэ лъандэрэ, дин ислъамым тэмэму, къабзэу зэрыбгъэдэтахэр къигъэлъагъуэу, тӏанэ ди адыгэбзэм хэт дин терминхэр, псалъафэхэр, куэду куэду псалъафэ куэд хэтс диным хуегъэзэкӏауэ, ислъамым хуегъэзэкӏауэ адыгэбзэм псалъафэ, дин термин. Ахэм ахэр къигъэлъагъуэу Алыхьым жиӏэм. Итӏанэ нобэ иджыпстукӏэ хэкум Къэблэ ӏуащхьэ жари ӏуащхьэ щыӏэс. Къыблэр губгъуэм щылажьэ мэкъуауэ мэшауэхэм, лэжьакӏуэхэм нэмэз щащӏынум де къыблэр иралъагъуну, ящӏэнууэ ӏуащхьэ лъае хахауэ абы ар къыблэ лъэныкъуэмкӏэ ар мыст ящӏауэ, ахуэдууэ Къэблэ ӏуащхьэ жари ари щыӏэс. Хьэж зэрыкӏуэхэу щытам хьэж гъуэгу фӏащауэ, хьэж гъуэгу жаӏэ абы щхьа. Сытми щапхъэ ӏэджэ къэсхьыфынс, ауэ зезгъэукъуэдий сфӏэфӏми, Тхьэм жиӏэмэ, насып тхуэхъурэ тхылъ цӏыкӏур къыдэкӏмэ, абы адыгэхэм дин ислъамыр зэрыпкърихьар, я гумкӏэ, я псэмкӏэ къызэращтар, къабзэ-лъабзэу зэраӏыгъар, зызэрахьар Тхьэм жиӏэм къэдгъэлъэгъуэнущ. Атӏэ, ислъам диныр и лъабжьэр зытеухуар хыр фӏэщхъуныгъэм хуэгъэзауэ, акъидэуэ, тхури гъэзэщӏэныгъэм, амэл, ибадэтым хуэгъэзауэ зыщхьэщокӏри, акъидэм хуэгъэзахэр я цӏэ къудейхэр къыджытӏэуэ къыжытӏэнс, Тхьэм жиӏэмэ. Тӏэ, дин ислъамыр зытеухуар и лъабжьэр, акъидэ фӏэщхъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэ хы мэхъур. Алыхьталэр уи фӏэщ хъун, Алыхьталэр зэрыщыӏэр, зэрызакъуэр уи фӏэщ хъуныр, япэрауэ. Итӏанэ абы и мэлэӏикхэр уи фӏэщ хъуныр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Алыхьталэм къригъэха тхылъхэр, бегъымбархэм къахуигъэкӏуа тхылъхэр уи фӏэщ хъун. Итӏанэ езы бегъымбар Алыхьталэм цӏыху щапхъэу, цӏыху хэхау, цӏыхуфӏхэу, цӏыху тэмэмхэу цӏыхухэм гъуазэ яхуэхъуну къигъэкӏуа бегъымбархэр уи фӏэщ хъуныр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу ахърэт махуэр, дунейм кӏэ зэриӏэр, мы дунейр къызэрыкъутэжынур, къемэт махуэ зэрыщыӏэр, къемэт махуэ нэужьым аргуэру зы дунеищӏэ Алыхьталэм къызэригъэщӏыжынур, ахърэтыр псалъэм и кӏэм жыпӏэмэ, ахърэт махуэр уи фӏэщ хъуныращ. Ещанэуи дуней псор къэзыгъэщӏу абы зы щапхъэ езыта, зы къэдэр хуэзухуа цӏыху цӏыкӏуу къигъэщӏам, псэущхьэу къигъэщӏам, Алыхьталэм и унафэм, и ӏэмырым зэрыщӏэтыр къигъэлъагъуэуэ къэдэрри уи фӏэщ хъуныращ. Ислъам диным и акъидэ хъур, и фӏэщхъуныгъэ зытеухуар мыращ. Итӏанэ ибадэт и лъэныкъуэкӏэ гъэзэщӏапхъэ, амэл жыхуэтӏэ гъэзэщӏапхъэ ибадэт и лъэныкъуэкӏи дин ислъамым и лъабжьэр, ар зытеухуар тху мэхъур, бегъымбар лъапӏэм хьэдису къызэрыжиӏамкӏи. Абы и япэр иман шэхьадэт къэпхьыныращ. Итӏэ, иман шэхьадэт жыдоӏэ дэ адыгэм, тыркубзэкӏэ келиме-и шэхьадэт жыхуаӏэр. Иман шэхьадэт къэпхьыныр. Етӏуанэу нэмэз пщӏыныр. Махуэм уахътитху нэмэз пщӏыныр Алыхьталэм сымуслъымэнщ жызыӏэ цӏыхухэм, муслъымэнхэм къалэну къахуигъэувауэ, фарз къащищӏауэ, ари муслъымэным диныр зытеухуам етӏуанэу сымуслъымэнщ жызыӏэм амал имыӏэу игъэзэщӏапхъэу зы ибадэтщ. Ещанэр нэщӏ пӏыгъыныращ, нэщӏ уисыныращ, нэщӏ пыубыдыныращ. Мис иджы дэ дызэрыс нэщӏ мазэр къэсмэ, Рэмэзан мазэр къэсмэ, а мазэм унэщӏыныращ, нэщӏыращ ещанэр. Дэ дызытепсэлъыхьынур мис иджы ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэм. Еплӏанэу сегит птыныр, сегит уи мылъкум, тхьэмыщкӏэхэм, факъырэхэм, Алыхь папщӏэ, Алыхьталэм и арэзыныхъуныгъэм папщӏэ, Алыхьым ӏэмыр къызищӏа, унафэ къызищӏам папщӏэ, уи мылъкум Алыхьым къигъэува, бегъымбар лъапӏэм къытхуигъэува пщыгъэ щапхъэм хуэдизыр хэптыкӏыныращ. Еплӏанэри. Етхуанэри хьэжыщӏ укӏуэныр. Сегитымрэ хьэжымрэ мылъку зиӏэращ, хуэкъулейращ къызытехуэр, фарз зыхуэхъур. Ауэ адрей щыращ къанэр, тӏэ ари гъэзэщӏэгъуафӏэщ, нэщӏрэ нэмэзрэщ, иман шэхьадэт къэхьыныр ар тынш дыдэщ. Араси, дин ислъамыр тыншыгъэщ, гугъуехьышхуэ хэлъӏым, кӏуэ уи фӏэщ хъуа иужь, гурэ псэрэкӏэ уеувэлӏа иужь, куэду къабзэ-лъабзэу, куэду тынш акъылым къитӏысэу, акъылым къимытӏысэ хэмылъу Алыхьым и шыкуркӏэ, тӏэ. Араси, нэщӏ мазэм жери Нарт ахуэдэу тӏэ игъэхьэзыращ, нэщӏ мазэм и лъапӏагъэм дытепсэлъыхьмэ, си гуапэс, жери ахуэдэу жиӏати, сэри ар дэсщтащ куэду. Цӏэ дахэс нэщӏ мазэм и лъапӏагъэр, тӏэ. Нэщӏ мазэр зыгъэлъэпӏар Алыхьталэм езыращ, езы Алыхьталэращ нэщӏ мазэр зыгъэлъэпӏар. Кӏуэ, а нэщӏ мазэр зыгъэлъэпӏэжыр сыт жыпӏэмэ, ари Къурӏэныращ. Алыхьталэм и псалъэ лъапӏэ Къурӏэн лъапӏэращ нэщӏ мазэр зыгъэлъэпӏэжыр. Нтӏэ, нэщӏ мазэм, сыт нэщӏ мазэ адрей мазэ пщыкӏузыр мыхъууэ Рэмэдан жыхуиӏэ Къурӏэным, арапыбзэкӏэ Рэмэдан жыхуиӏэ нэщӏ мазэр щӏэнэхъ лъапӏэр, ар нэхъ лъапӏэу щӏыхихар, а мазэм Къурӏэныр къехащ. Къурӏэныр къыщеха жэщ лъапӏэр, Къэдыр жэщ лъапӏэр а мазэм хэтси аращ Къурӏэныр, нэщӏ мазэр щӏэлъапӏэр. Нтӏэ, апхуэдэу жеӏэр а Къурӏэн аятым апхуэдэу жеӏэ-тӏэ. Мазэ мин нэхърэ нэхъ лъапӏэщи, Къурӏэныр къыщеха Къэдыр жэщыр. Къэдыр жэщри, нэщӏ мазэри зыгъэлъэпӏэжыр Къурӏэныращ. Къурӏэным ехьэлӏащ абы я лъапӏэныгъэр. Атӏэ, Къурӏэн лъапӏэм тӏэкӏу дытепсэлъыхьынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Нэщӏ мазэри ахуэдизу нэщӏ мазэм и лъапӏэныгъэри, Къэдыр жэщым и лъапӏэныгъэри псори Къурӏэным щепхакӏэ, Къурӏэным щытещӏыхьакӏэ, Алыхьталэм езы зэрыжиӏэмкӏэ, Къурӏэным тӏэкӏу дытепсэлъыхьмэ, си гуапэщ. Къурӏэн лъапӏэм езбы етӏуанэ сурэ, нэхъ сурэшхуэу хэт Аль-Бакъэрэ жыхуэтӏэ сурэм, ипэ аятым Алыхьталэм Къурӏэныр мыпхуэдууэ таариф къытхуещӏ, къыдегъэцӏыхур, къыдегъэцӏыхур. Бисмиллах, Элиф лам мим, заликэл китабу ла райбэ фих, худэл лил-муттакъин. Жи. Мы Къурӏэным зикӏ шэч хэлъкъым. Алыхьталэм фӏэлӏыкӏ, Алыхьталэр зи фӏэщ хъуа, абы фӏэлӏыкӏхэр гъуэгу захуэм хуиунэтӏынумкӏэ зикӏ абы шэч хэлъкъым. Жи. Икӏи пэжщ. Къурӏэн лъапӏэр Алыхьталэм къыщӏригъэхауэ жыхуэтӏар, дин къыщӏигъэкӏуауэ жыхуэтӏар, цӏыху цӏыкӏур гъуэгу захуэм хуиунэтӏын. Мыратэӏэ фӏыгъуэ псом дунеймкӏэ, ахърэтымкӏэ къехъулӏэну фӏыгъуэхэр къаригъэлъагъун, къаригъэщӏэн, абы и гъуэгур къаригъэлъагъун папщӏэт дин къыщӏригъэхар. Тӏэ а динхэм я лъабжьэхэри тхылъхэращ. Къурӏэным ипэкӏэ бегъымбархэм тхылъ къахуэкӏуахэщ, дауми. Ауэ икӏэм икӏэжым псори тэмэм щыхъужар Къурӏэн лъапӏэращ. Араси, Къурӏэн лъапӏэм теухуауэ къысхуэвгъэгъумэ, зэман куэди ихьынукъым. Совет Союзыр зэтекъута иужь, япэ хэкум дыщыкӏуэм, илъэс минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм хэкум дыщыкӏуэм, нтӏэ илъэс блыщӏ хуэдиз диным пэӏэщӏэхэу зэрыщытахэм къыхэкӏкӏэ я диныр зрагъэщӏэжым, ислъам диныр къащтэжым яфӏэфӏыуэ, хъуэжэ имам ямыӏэхэу, яӏэхэмэ куэду яфӏэфӏхэуэ хъыбар къакӏуэхэрти, дэри дыщыкӏуэм-тӏэ сэри динт сызэджар. Си щӏэныгъэр зэхьэлӏамкӏэ сыткӏэ дащхьэпэн ди лъэпкъэгъухэм, ди хэкужьым, ди адэжь щӏыналъэм жысӏэу, мо тхылъ цӏыкӏу Шурутӏ Сэлат жыдоӏэ адыгэхэм, тыркухэм Илмихьэл жыхуаӏэхэм хуэдэу тхылъ цӏыкӏу згъэхьэзырахэти, абы ипэ псалъэуэ Къурӏэным теухуауэ псалъэ зыбжанэ стхахэт. Ахэм фыкъезгъэдаӏуэмэ, си гуапэщ. Си щхьэ акъыл къызэрихьэ лъандэрэ дыкъэзыгъэщӏу ди Тхьэм къытхуригъэха диным. Абы къызжьэдилъхьа си анэдэлъхубзэмкӏэ сыхуэлэжьэным сыщӏэхъуэпсырт. Сымухьэжыр щӏалэ цӏыкӏуу седжэу сызыбгъэдэс дызыхэс лъэпкъым я цӏыкӏухэм къаӏурылъэлъу я бзэкӏэ зэреджэм сыщӏэхъуэпс зэпыту къэсхьырт си гъащӏэр. Адыгэбзэм къызэдзэкӏауэ Къурӏэн, бегъымбарым и хьэдисхэм я адыгэбзэ зэрыщымыӏэр зэпымычу гущӏыхьэ сщыхъурт. Дыкъигъэщӏу псэ къытӏузылъхьа. Дыщыпсэуну дуней, дунейм я нэхъ дахэр къытхуэзыгъэщӏа Алыхьталэм а дунейм цӏыхугъэм дытету, нэмыс тхэлъу, мамыру, дызэгурыӏуэрэ дызэдэӏуэжу дыщыпсэуным щхьэкӏэ дигъэгъуэзэну Къурӏэныр къытхуригъэхащ. Дэ Къурӏэн лъапӏэм и нурым къыдигъэлъагъу гъуэгу захуэм занщӏэу дытету дрикӏуэмэ, дымыгъуащэу, дыщымыуэу, лъагъуныгъэ зэхудиӏэу дыпсэунущ. Къурӏэныр фӏыуэ къыдгурыӏуэну, абы дауэрэ дрилэжьэнуми, ар нахуэ къытщищӏыну бегъымбар псоми иужьым Мухьэммэд алейхьиссэламыр гъуазэу къытхуигъэкӏуащ. Аращи, а Къурӏэныр, ар къызыхуэкӏуа ди бегъымбар лъапӏэмрэ къыдагъэлъагъу гъуэгу захуэм тету псэукӏэ зыхэтлъхьэмэ, адыгэми пкъы, лъы къытщӏэувэнщ, жылэфӏи дыхъунщ, нэхъ тетыгъуи дгъуэтынщ, къэралышхуэуи дыщытынщ. Тхыдэм къызэрыдигъэлъагъумкӏэ, Хьэрыпымрэ Тыркумрэ абы и нэщэнэщ. Къурӏэн хабзэмкӏэ загъэсэху, бегъымбарым и гъуэгум тэмэму теувэхухэкӏэ, жылэфӏуи щытакъым, къэрал тетыгъуэшхуэи яӏакъым. Ахэр муслъымэн диным пэжыпэу щыбгъэдэува зэманым жылэфӏ хъуахэщ, псэукӏэ дахэ яхэлъащ, цӏыхушхуэхэри къахэкӏащ. Псоми хуэмыдэжу дунейм тетыгъуэшхуэ щаӏащ, къэралышхуэхэуи къэгъуэгурыкӏуащ. Ауэ муслъымэн диным пэӏэщӏэ зызэращӏрэ, Къурӏэн хабзэмрэ бегъымбар лъапӏэм и гъуэгум зэрытекӏхэрэ, мес абы я хьэл хъуар псоми долъагъу, зы къаруи яхэмылъыжу къэрал цӏыкӏу-цӏыкӏуу къызэрынэжахэр. Дэ адыгэ лъэпкъри ди адыгэ лӏыфӏагъэм хуэфащэу, къэралу дыкъащӏэу, ди щхьэр ӏэтау, ди лъэпкъ псалъэ, ди къэрал псалъэ дунейм щыпхыкӏыу, цӏыхуфӏу щыуву, дунейм щыпхыкӏыу ди псалъэ щыуву, дунейм и екӏуэкӏыкӏэм дэри ди псалъэ ӏыхьэ хэлъу дыпсэуну дыхуейуэ щытмэ, лъэпкъхэм, жылэхэм къарурэ щэн дахэрэ яхэзылъхьэ Къурӏэным и гъуэгум дрикӏуэн хуейщ. Дымуслъымэнщ щыжытӏэкӏэ, дыщымуслъымэнкӏэ тхуэфащэри мыракъэ, Алыхьталэми унафэ къытхуищӏыр аракъэ? Жысӏэри мыпхуэдэу Къурӏэным лъэпкъхэм, жылэхэм къару къазэрыхилъхьэр, лъы къазэрыщӏигъувэр, ахэм цӏыхушхуэ къахэкӏынымкӏэ псэ къахэзылъхьэ, къазэрыхилъхьэр наӏуэ къэсщӏыну сыхуеящ. Абы Къурӏэн лъапӏэр дихьэха, Къурӏэн лъапӏэм дихьэхау абы и купщӏэ куум, и купщӏэфӏым, купщӏафӏэм гу лъызыта щӏэныгъэлӏышхуэ, еджагъэшхуэхэ, философхэ куэду щыӏэщ. Къыпхуэмыбжын хуэдизу куэду щыӏэщ. Европэм щыщ ирехъу, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыщ ирехъу. Псалъэм папщӏэ, сэ зи цӏэ фӏыу слъагъу муслъымэн хъуахэуэ, Къурӏэным и дахагъэм дихьэхыу муслъымэн хъуахэуэ Морис Букайл, Рене Генон, Роже Гаруди, Кэт Стивен хуэдэуэ дуней псом къацӏыхууэ лӏы гъуэзэджэхэр Къурӏэным дихьэхыурэ муслъымэн хъуахэм ящыщщ. Итӏанэ муслъымэн мыхъуами, Къурӏэным дихьэхауэ, абы усэ хуитхауэ усакӏуэ цӏэрыӏуэхэр щыӏэщ. Абыхэм языхэзри дуней псом щыцӏэрыӏуэу усакӏуэшхуэ Пушкин Къурӏэным хуитха усэр мо пӏэщӏэгъуэкӏэ адыгэбзэм къызэздзэкӏаси, къезгъэдаӏуэмэ сфӏэфӏщ. Уэрщ Рэхьманри Рэхьимри. Нур защӏэу зэхэлъ Къурӏэныр Мухьэмэд къыхуезыгъэхар уэрщ. Абы ди гупэ хуэдывгъэгъазэ, абы и нурым жэрыжэкӏэ. дыдэвгъажэ. Абы и нурым жэрыжэкӏэ дыпевгъажьэ, жи. Блынхэр кърещэщэх, ирещащэ, ӏупхъуэ фӏыцӏэхэр зэӏуфх, къакӏуэ Къурӏэн, къытлъэӏэс, ди псэм нуру нэхуу къылъыӏэс. Къакӏуэ Къурӏэн, къытлъэӏэс, ди псэм нуру нэхуу къылъыӏэс, жери етх. Кӏуэ, и гъащӏэм и кӏэр сыт хъуа тщӏэӏым. Тхьэм муслъымэн хъуауэ дунейм ехыжауэ къыщӏигъэкӏ жытӏэнс. Араси, Къурӏэным димыхьэхарэ абы и купщӏафӏэр зыщӏэу, еджэу димыхьэха куэд щыӏэӏым. Дэ муслъымэнхэр уи жагъуэ зэрыхъунси, Къурӏэным ау деджэ къудейс, фӏыуэ дегупсысу, и купщӏэр зыгурыдгъэӏуэну щӏагъуэ дыпылъӏым. Дяпэкӏэ мы нэщӏ мазэрми и зы цӏэр тӏэ Къурӏэн мазэси, Алыхьым жиӏэмэ, ди щӏэблэхэми Къурӏэныр ягурыӏуэну, Къурӏэным я гур хуагъэзэнуэ дахуэлъэӏуэнс ахэми, Алыхьым жиӏэм. Итӏанэ нетӏэи жысӏат, сыкъеджат, ауэ къытезгъэзэжым сфӏэфӏс Къурӏэным лъэпкъхэм, жылэхэм къару къазэрыхилъхьэр. Тӏэ философхэм, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъхэм, еджагъэшхуэхэми зэрыжаӏэмкӏэ, лъэпкъхэр лъэпкъ зыщӏыр. Ахэм зыузэщӏыр, зезыгъэубгъур фӏэщхъуныгъэс. Дэтхэнэ зы лъэпкъми зы фӏэщхъуныгъэ иӏэмэ, абы хуэгъэзауэ, абы тещӏыхьауэ зы ӏущыгъэ, зы мэдениет еухуэ. Муслъымэнхэми Къурӏэныр яӏэ хъуа иужь мэдениетышхуэ яухуахэс тхыдэм. Тхыдэр мыбы щыхьэтс. Мес арабхэм Эндулюсым щаухуар Багъдад. Тӏэ Бейтул Хьикмэр зыухуахэр, сэ сщӏэрэ, математикыр нобэ Европэм муслъымэн хъуэхэм, муслъымэныгъэм зи гупэ хуэзгъазэхэм япэу гу зылъатэр арас. Щӏэныгъэр, математикыр муслъымэнхэрас утыку къизылъхьар жари. Ауэ иджы дакъыкӏэрыхуас илъэс щитӏ хуэдиз, щищ хуэдизкӏэ уи жагъуэ зэрыхъунси, ӏейуэ дыкъыкӏэрыхуас, ӏейуэ дакъыкӏэрыхуас муслъымэнхэр. Абы щхьэкӏэ Тхьэм жиӏэм, нэщӏ мазэ лъапӏэм, махуэ лъапӏэ, жэщ лъапӏэхэм Тхьэ долъэӏу, Тхьэ делъэӏунс, дыкъызэфӏигъэувэжыну, Алыхьым жиӏэм, ди щхьэр къэтӏэтыжыфыну, ди бгыр къэтӏэтыжыфыну, ди гури, ди псэри, ди бгыри тхураудаси, Тхьэм жиӏэм зыкъэтщӏэжынс, зыкъэтӏэтыжыфынс, Алыхьым жиӏэм. Тӏэ нэщӏ мазэм дыкъэсынс, аурэ зэманри макӏуэ, щэращи фыкъэтэджынухэс. Нэщӏ мазэм, мы мазэм, нэщӏ мазэм дыщихьэну пщыхьэщхьэм си гум къыпылъадэри, си бзэпэм къыпылъэдауэ усэ цӏыкӏу щӏыкӏэуэ зыгуэрхэр зыхэслъхьати, абыкӏэ дыублэнс Тхьэм жиӏэм нэщӏ мазэм хуэгъэзауэ жытӏэнухэми. Мы усэ цӏыкӏури Налшык дин ӏуэхущӏапӏэм щылажьэ Сэлим си къуэшым, Мэремхэ Сэлим си къуэшым и пхъурылъху цӏыкӏу макъкӏэ къеджэри интернетым къиддзати, куэду ягу ирихьащ цӏыхухэм, куэду ягъэбэгъуащ, ягуэшащ, тхьэразэ къахухъу. Атӏэ Мэрем Сэлим адыгэ щӏалэ, адыгэ щӏалэ жан лӏыгъэ зезыхьахэм ящыщщ, хэкум кӏуэжри итӏысхьэжри бынунэ щыхъуауэ, мыбы тыркубзэкӏэ щищӏэнур, абы адыгэбзэкӏэ щещӏэ тырку диным хуеджат-тӏэ. Мыбы тыркубзэкӏэ щылэжьэну, мыбы си адэжь щӏыналъэм, си хэкум сыкӏуэжынси, си лъэпкъым сащхьэпэнщ, жери лӏыгъэ зэрихьэри абы итӏысхьэжауэ, абыи къыщишауэ бынунэ щыхъуауэ, хъарзынэу и хэкум игъэзэжауэ. Си абы и пхъурылъху цӏыкӏуи къеджауэ щытат мыбы Фейсбук хъужым итс мэракъ зыщӏхэм щхьэкӏэ жызоӏэри. Тӏэ мыпхуэдэу сатыр зыбжанэ зыхэслъхьати. Уэ еблагъэ! Уэ еблагъэ, нэщӏ мазэ лъапӏэ! Алыхьышхуэм игъэлъэпӏа, бегъымбар дыщэр зыщытхъуа, ди псапэхэр зыгъэбагъуэ, ди гуэныхьхэр зыгъэкӏуэд, Къурӏэн лъапӏэр къыщеха, Алыхьышхуэр зыщытхъуа, мазэ мин пэшэчу Къэдыр жэщ лъапӏэр зыгъэхьэщӏэ, мазэ пщыкӏузым я хьэщӏэ лъапӏэ, уэ къытхуеблагъэ, мазэ хьэщӏэу хьэщӏэм я нэхъ лъапӏэ. Хьэщӏэ лъапӏэс-тӏэ нэщӏ мазэр, Алыхьталэм игъэлъэпӏа бегъымбар лъапӏэр зыщытхъуа мазэ лъапӏэс. Тхьэм бегъымбар лъапӏэм зэрыжиӏам тету, хьэдисхэм зэрыжаӏэм тету дгъэлъэпӏэну, нэсу фейдэ хэтхыну, фейдэ дэтлъагъуну Алыхьым жиӏэ, Алыхьым солъэӏу. Нтӏэ нэщӏ мазэм теухуауэ нэщӏ мазэр Алыхьталэм ӏэмыр къытхуищӏащ, унафэ къытхуищӏащ-тӏэ. Арэп мазэ бжэкӏэу-тӏэ ебгъуанэ, ебгъуанэ мазэ, Рэмэзан мазэр къэсмэ, зи узыншагъэ къихь абы ирихьэлӏэр фынэщӏ, нэщӏ фӏыгъ, нэщӏ фыубыд жери Алыхьым Къурӏэным унафэ къыщытхуищӏа, ӏэмыр къыщытхуищӏа ди къалэнс, фарз. Кӏуэ сымаджэмэ, жи, гъуэгу фытетмэ, ар щхьэхуэс, иужькӏэ фынэщӏыжынс, жи. Ауэ узыншэуэ, узыншэу а мазэм фрихьэлӏэмэ, фынэщӏ, нэщӏ фӏыгъ, жери Алыхьым унафэ къытхуищӏауэ, ар ди къалэнс, фарз. Тӏэ, мис илъэс мин щиплӏым блэкӏауи муслъымэнхэм хъарзынэу нэщӏ мазэ яӏыгъс. Бегъымбар лъапӏэми хьэдис ӏэджэ иӏэхэс нэщӏ мазэм и лъапӏагъэр къигъэлъагъуэу. Псалъэм папщӏэ, хэт нэщӏ мазэу, нэщӏ мазэр ирихьэлӏэми, нэщӏ мазэм ирихьэлӏэми, нэщӏынуэ. И фӏэщхъуныгъэ къыхуихьауэ, игурэ и псэрэкӏэ пхыкӏауэ, нэщӏ мазэм и лъапӏэныгъэр пхыкӏауэ, и псапэри Алыхьталэм фӏэкӏ, Алыхьталэм нэмыщӏ зыми щымыгугъыу и псапэр абы Алыхьым къызэритынум щыгугъыу хэт нэщӏыми, нэщӏ мазэр ирихми, абы и гуэныхьхэр Алыхьталэм къыхуигъэгъунс, жиӏэуэ бегъымбар лъапӏэм апхуэдэу хьэдис иӏэс. Нэщӏ мазэм и псапэр жи, Алыхьталэм езым хуэфэщэну, езым хухэхауэ итынущ, жи. Адрей ӏибадэтхэм дэтхэнэ зым езым хуэфэщэнуэ зы псапэ иӏэс. Ауэ нэщӏ мазэм зи фэрыщӏыгъэ зыхэмызагъэ зы ӏибадэтси, абы и псапэр жи Алыхьталэм къудси хьэдис жыхуэтӏэмкӏэ къызэриӏуатэмкӏэ бегъымбар лъапӏэм Алыхьталэм сэ зэрысхуэфэщэнкӏэ, сэ си инагъым хуэфэщэнкӏэ абы и псапэр естынущ, жи. Итӏанэ сэ ӏей дыдэу фӏыуэ слъагъуу зы хьэдис мыпхуэдэу жеӏэ нэщӏ мазэм хуэгъэзауэ. Нэщӏ ис цӏыхум жи, и жьэм къыжьэдих мэжэщӏалӏэмэр и мэр жи, а нэщӏ ис цӏыхум и мэр, и жьэм къыжьэдих мэр Алыхьталэм и дежкӏэ жи мискю амбэрым хуэдэуэ мэу щыӏэм я нэхъ лейуэ, я нэхъ дахэу къыщохъур жи. Мыр къудейр нэхъ имыӏэмэ, унэщӏыну ирикъунщ жызоӏэ сэ. Нэгъуэщӏ зы зы хэмылъу щытым мыр къудейм нэхъ пэкӏуэ имыӏэмэ, фӏагъ хэмылъымэ, нэщӏыр ӏэмал иӏэу, ӏэмал иӏэуэ блэбгъэкӏ мыхъунуэ зы ӏибадэтс жызоӏэ сэ си щхьэкӏэ. Тӏэ, нэщӏ мазэм, псалъэм папщӏэ, нэщӏ мазэм умынэщӏа иужь уи узыншагъэр тэмэмуэ, уи къарур илъуэ, умынэщӏуэ, ӏэпэдэгъэлэл пщӏыуэ ар умынэщӏауэ иужькӏэ сынэщӏыжынс жыпӏэкӏэ, мазэ зыбжанэкӏэми, илъэскӏэ унэщӏами, нэщӏ мазэм и зы махуэ нэщӏ и псапэ пэувынукъымэ, жи. Араси. Итӏанэ псом нэрэ нэхъапэуэ нэщӏ мазэм цӏыхум и хьэл-щэнкӏэ, и узыншагъэкӏэ, цӏыхухэм я зэхущытыныгъэкӏэ, я мамырыгъэкӏэ абы адэкӏэ щымыӏэжуэ щхьэпэ ӏэджэ хэлъс, фейдэ ӏэджэ хэлъс. Кӏуэдахэр фейдэ хэлъс, щхьэпэ хэлъс жытӏэу араӏым дыщӏэнэщӏынур. Муслъымэным апхуэдэу, муслъымэныр апхуэдэу егупсысыну ӏэмал иӏэкъым. Тӏэ дэ сыт дыщӏэнэщӏынур, нэщӏ щӏэтӏыгъынур? Алыхьталэм унафэ къызэрытхуищӏам щхьэкӏэс, Алыхьым и ӏэмырыр дгъэзэщӏэн щхьэкӏэс, Алыхьым и арэзыхъуныгъэр къэтхьын щхьэкӏэс, псом я щхьэу я ӏэтащхьэр арас. Итӏанэс псапэр къыщыкӏуэр, щыкӏэлъыкӏуэр. Итӏанэ псапэшхуэ пылъс, Алыхь-Алыхь. Абы адэкӏэ щымыӏэжу нэщӏ мазэм, тӏэ нэщӏ уисыным, нэщӏ пӏыгъыным псапэшхуэ пылъс. Псалъэм, псалъэм папщӏэ, мис а хэщхьэжыгъуэм, хэщхьэжыгъуэм дежи Алыхьталэм, бегъымбар лъапӏэм хэщхьэжыгъуэм дей пщӏы дугьэр къригъэзэнукъым, жи. Дугьэр къабыл ищӏынущ, абдеж Тхьэ фелъэӏу, жиӏэу хьэдис щыӏэс. Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, нэщӏ ис зы цӏыхур, жи, псалъэ ӏей жремыӏэ, жи, бзаджащӏэу щремыт, жи, и бзэми хуресакъ, жи. Езыр зыгуэрэ къыщыхьэмэ, сэ сщӏэрэ зыгуэрэм псалъэ ӏей къыжриӏэну, къезэуэну, къыщыхьэнуэ щыту щытым, абы и жэуап ирыремыт, жи. Абы и жэуап ирыремыт, сэ сынэщӏщ, сэ сынэщӏщ, жреӏэ, ар жэуапу хурикъунщ, жи. Мыпхуэдэ дахагъэ ӏэджэхэри пылъс нэщӏ мазэм. Нобэ мыр жытӏэ хъунс. Пэжыпэу мыр фӏэщхъуныгъэ хэлъуэ жытӏэмэ, зи егъэлеяигъэ хъункъым, егъэлея хъункъым, Аллаху а'лэм. Нобэ цӏыху цӏыкӏур зыгъэиз, зыгъэгузавэ, сыт хуэдэ узыфэ щыӏэми, нэщӏ мазэ лъапӏэм абы и хущхъуэ щыбгъуэтынущ, жытӏэмэ, зи едгъэлея хъункъым жызоӏэ. Сыту жыпӏэмэ, мис нэщӏ мазэм къыпэкӏуэ фӏыгъуэхэр, тӏэ, нэщӏ мазэм къыпэкӏуэ фӏыгъуэхэр жытӏа иужь ар куэду наӏуэ хъунущ. Япэрауэ, нэщӏ мазэм цӏыхум фейдэу хихыр жытӏащ. Япэ дыдэу Алыхьталэм и арэзыныгъэр къыболэжьыр. Нтӏэ, Алыхьталэм и арэзыныгъэр къэблэжьа иужь нэгъуэщӏ сыт ухуеиж? Итӏанэ псапэшхуэ пылъс. Нэщӏ мазэм сыт хуэдэ ӏуэху пщӏэми, сыт хуэдэ фӏыгъэ пщӏэми, сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ амэл блэжьми, Алыхьталэм ар нэхъри нэхъыбэу егъэбагъуэ. Пщӏыкӏэ нэхъыбэу егъэбагъуэ, плӏыщӏкӏэ нэхъыб, блыщӏкӏэ нэхъыбэу егъэбагъуэ. Абы щхьэкӏэ сэджыт тыныр, бытыр тынхэри нэщӏ мазэм щӏыхуагъазэр, сэдэкъэ тыныр, тхьэмыщкӏэхэм я дэӏэпыкъуныгъэр, сэ сщӏэрэ, уи мылъкум сэджыт хэптыкӏыныр нэхъыбэу нэщӏ мазэм щӏыхуагъазэр муслъымэнхэм аращ, нэхъыбэу псапэ къахьын папщӏэ. Тӏэ сэджытри-тӏэ нэщӏ мазэм фӏыгъуэшхуэ хэлъхэм щыщ зы экономие лъэныкъуэкӏэ тӏэ къимэтышхуэ иӏэуэ, сэджытри нэщӏ мазэм и фӏагъхэм щыщ нэхъыбэу сэджытыр щатыр нэщӏ мазэращ. Тӏэ аргуэру бытыр хэтс, псалъэм папщӏэ нэщӏ мазэм бытыр, тӏэ ахъшэкӏэ, итӏанэ нэгъуэщӏхэмкӏэри факъырэхэм, тхьэмыщкӏэхэм уадэӏэпыкъуну ари зы амалыуэ нэщӏ мазэм Алыхьталэм хуэкъулейхэм, тыншу псэухэм къахуегъэувыр къалэну, бытырхэри нэщӏ мазэм дот, Алыхьым къабыл ищӏ. Итӏанэ щэн дахэ жытӏа цӏыхум щэн дахэ къретыр, къыхелъхьэр нэщӏ мазэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и нэщӏыр тэмэм хъун щхьэкӏэ, и псапэр тэмэм хъун щхьэкӏэ. ӏэмал имыӏэуэ и бзэм хуэсакъын хуейс, и нэм хуэсакъын хуейс хьэрэмым мыплъэн, и бзэм хуэсакъын хуейс хьэрэм къимыпсэлъын, бзаджагъэ къимыпсэлъын, и ӏэм хуэсакъын хуейс, и лъэм хуэсакъын хуейс, сэ сщӏэрэ. Сыт уигу къэкӏми, ӏэмал зэриӏэу цӏыху ӏэдэбу, нэмыс хэлъуэ, атӏэ нэхъри нэщӏ мазэм, нэщӏ мазэм нэхъ зыхуэсакъыжын хуейс цӏыхур. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дауэ хъурэ, зы мазэкӏэ мыпхуэдэу щызыхуэсакъыжкӏэ, зыщиӏыгъыжкӏэ цӏыхум, нтӏэ и щэныр дахэ мэхъур, щэн дахэ зрегъэгъуэтыр. Ар нэщӏ икӏыжа иужьи ӏэмал иӏэрэ хуэсакърэ абы тетуэ и гъащӏэр ихьмэ, Алыхь-Алыхь, мис нэщӏым къыпихыну фӏыгъуэшхуэм языхэзыр къыпиха хъуащ. Тӏэ цӏыхур нэхъ зыгъэдахэр щэнӏэ, щэн дахэ зыхэлъыр псоми фӏыуэ ялъагъур атӏэ цӏыхум щэн дахэ-тӏэ. Бегъымбар лъапӏэми араӏэ жиӏэр-тӏэ. Ахърэтым псапэ, гуэныхь псапэхэр щашэкӏэ мизаным нэхъ иришэхынур ахьлакъ дахэ, щэн дахэ зыхэлъыращ, жи. Тӏэ сэ щэн дахэр, ахьлакъ дахэр згъэтэмэмын щхьэкӏэс Алыхь Талэм сыкъыщӏигъэкӏуар, жиӏэу хьэдис щыӏэс. Апхуэдэ дыдэу хьэдис щыӏэс. Сэ щэн дахэр, ахьлакъ, ахьлакъ дахэр згъэтэмэмын щхьэкӏэс сыкъыщӏэкӏуар, жи, жиӏэу хьэдис щыӏэси. Тӏэ, ари нэщӏ мазэм и фӏыгъуэхэм, къыдэкӏуэ фӏыгъуэхэм ящыщ цӏыхум и щэныр дахэ ещӏ. Етӏанэу, узыншагъэкӏэ сэ, узыншагъэкӏэ, Алыхь-Алыхь, нэщӏ мазэм узыншагъэу къыдэкӏуэр нобэ дохутырхэр я ӏэпэм ирегъэдзэкъэж жыпӏэ хъунущ, уи фӏэщ щӏы. Атӏэ мыбы псоми фыщыгъуазэ къыщӏэкӏынс, псори фыщыгъуазэ къыщӏэкӏынс мы илъэсхэм куэду цӏэрыӏуэ хъуау мы къигъуэта ӏуэхум и цӏэр теӏукӏауэ япон, жапон щӏэныгъэлӏ и гугъу ящӏ. Жапонхэм я цӏэхэр жыӏэгъуейс, ярэби, и цӏэр къысхуэгъуэтыжыну пӏэрэ? И цӏэр мо щӏыпӏэхэм тестхати, иджыпстукӏэ, иджыпстукӏэ сгъуэтыжыркъым и цӏэр, ауэ жапон щӏэныгъэлӏ жытӏэнс кӏэщӏыуэ. Цӏыхур нэщӏымэ, мис мы дэ муслъымэнхэр дызэрынэщӏым хуэдэ къабзэуэ мазэ и пӏалъэкӏэ, мазэ и пӏалъэкӏэ, тӏанэ сыхьэт бжыгъэр кӏыхьуэ, кӏыхьуэ, сыхьэт пщыкӏутху хуэдиз, пщыкӏух хуэдиз жаӏэр. И пӏалъэкӏэ зыри имышхыу, зыри емыфэуэ нэщӏу къанэмэ, тыркубзэкӏэ худжрэ жыдоӏэ. Мыбы и инглызыбзэр cell си гугъэмкӏэ, арапыбзэкӏэ хъалие, хъалие жаӏэ. Адыгэбзэр ди жагъуэ зэрыхъунси иджыпстукӏэ наӏуэу абы хуэзэу адыгэбзэ щыӏэм, ауэ си зы ныбжьэгъу Абдулбакъи Налшык дэс си ныбжьэгъум пкъыжьей хуигъэфэщаси, апхуэдэу жытӏэн. А худжрэхэр, ахэр сымаджэ хъуахэр узыншэхэм яшхри аутофажи жи, а жапоным мыбы фӏищар аутофажи мэхъури жи, нэщӏу къэна худжрэм нэщӏу къэна ди пкъыр, цӏыхум и пкъыр къызыхэщӏыкӏ а нэхъ цӏыкӏу дыдэу-тӏэ худжрэкӏэ дызэджэм зегъэщӏэрэщӏэж, зегъэщӏэрэщӏэж жи. Араси, ар къигъуэтри, наӏуэ къищӏри, лаборатуаркӏэ наӏуэ къищӏри, абы щхьэкӏэ 72 Нобель тыгъэр иратауэ хъыбархэми дыщедэӏуащ, езы лӏыми къигъэлъагъуэуэ тлъэгъуахэс интернетым. ихьэмэ, мэракъ зыщӏхэр интернетми щалъагъунущ. Сэри седжас, слъэгъуас. Араси, абыи зэрыжиӏам хуэдэу, тӏанэ мыхуэдэу жеӏэ, мыбы щхьэкӏэ жи, мы сэ къэзгъэнэӏуам щхьэкӏэ муслъымэнхэм я нэщӏым щӏыхьышхуэ хузощӏ, жиӏэуи апхуэдэуи псалъэ иӏэуэ. Нобэ дэ щӏэныгъэлӏхэм, дохутырхэм Илъэс зыбжанэ фӏыуэ щӏауэ, илъэс зыбжанэ ипэ седжауэ щытащ чристан дохутырхэм, Европэм чристан дохутырхэм я сымаджэхэм языхэзхэм нэщӏыр я проспектусым хуратхэ, хущхъуэу хуатх. Мы узыфэм, мы узыфэм и хущхъуэр уэ мис муслъымэнхэм хуэдэуэ уемышхэу, уемыфэуэ мыхуэдиз унэщӏыну ущытынращ, жаӏэу. Абыи седжауэ щытащ. Тӏанэ мис сэ сызыщыпсэу Айдын къалэм и университетым, Аднан Мендерес университетым и дохутыр, профессор, дохутыр гуэрым мыр жиӏэу седэӏуащ. Мис иджы-тӏэ мы коронар къызэрежьэрэ цӏыхум и иммуносистемым ӏейуэ теупсэлъыхьыр хьэӏэ. Абы щхьэкӏэ фи иммуносистемыр фӏыуэ лъэщ фщӏымэ, узым фыпэлъэщынщ. ӏэмал иӏэмэ, фызыхуэсакъ фи шхэным, фи ефэнымкӏэрэ иммуносистемыр лъэщ зэрыхъунум яужь фит жаӏэ зэпыттэӏэ. Абы теухуауэ а дохутырым, профессорым и зы видео седэӏуати, аращ жиӏэр. Сыхьэт пщыкӏух, пщыкӏух сыхьэт, пщыкӏух сыхьэт жи цӏыхур мышхэу, емыфэу щытмэ, жи иммуносистемыр лъэщ мэхъу, жи. Ауэ, жи, мащӏэу пшхыу, мащӏэу уефэу ахуэдэуӏымэ, жи, мис мы муслъымэнхэм дэ тӏыгъ нэщӏ, нэщӏ зэрытӏыгъым хуэдэ къабзэу зи зыри уемыфэу, уемышхэуэ сыхьэт пщыкӏух, пщыкӏух хуэдиз сыхьэт мэжэщӏалӏэу зыкъэбгъанэмэ, умышхэу ущытмэ, ар иммуносистемэкӏэ хуабжьу щхьэпэс, хуабжьу лъэщ ещӏ жиӏэу зэхэсхати, мыри ди нэщӏ мазэм тохуэ, нэщӏ мазэм хуокӏуэ. Нтӏэ, мыпхуэдэу дегупсысмэ сэ, Алыхьталэм цӏыхум, цӏыхум апхуэдизу фӏыуэ илъагъуу къигъэщӏа цӏыхум и зэран унафэ къытхуищӏын, ӏэмыр къытхуищӏын. Мыхуэдэу формулэ тщӏымэ дауэ хъун? Алыхьталэм ӏэмыр къищӏа сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми дэ ди фейдэ хэлъс, ди фӏагъ хэлъс. Алыхьталэм фымылэжь жыхуиӏа сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми дэ ди зэран хэлъси, абы щхьэкӏэ фымылэжь къыджиӏащ. Алыхьталэм къигъэщӏа цӏыху цӏыкӏум я фейдэ зыхэлъыр фымылэжь, я зэран зыхэлъри флэжь жиӏэнуэ ахуэдэкъым Алыхьталэр, ахуэдэкъым. Я сыт щхьа жыпӏэмэ, Алыхьталэм цӏыху цӏыкӏур фӏыуэ дыкъелъагъу, ар Рэхьманс, ар Рэхьимс, нтӏэ Уэдудс-тӏэ, Джэнабу Хьэкъым и эсмахэм-тӏэ хэтс ар лъагъуныгъэ шхуэ зэриӏэр Алыхьталэм, гущӏэгъушхуэ зэрыбгъэдэлъыр. Дэ араси, кӏэщӏу жыпӏэмэ-тӏэ, нэщӏри, нэмэзри, хьэжри, сэджытри, дэтхэнэ зы ӏибадэтми дэ ди фейдэс хэлъыр. Нэщӏ мазэм дэ нэщӏу дыкъэнэным Алыхьталэм и зы фейдэ хэлъым, ар дэ ди фейдэ щхьэкӏэс, дэ щхьэпэ тхуэхъун щхьэкӏэс Алыхьталэм унафэ къыщӏытхуищӏар, ӏэмыр къыщӏытхуищӏар, къалэн къыщӏытхуищӏари дгъэзащӏэмэ, дэращ зи фейдэ екӏынури. Абы яхуэдэу дегупсысыпхъэс, жызоӏэ. Итӏанэ нэщӏ мазэм фӏыгъуэу хэлъхэм языри мамырыгъэшхуэ къыделъхьэ цӏыхухэм я кум. Мы цӏыху псор зыщӏэхъуэпс, цӏыху псор, дунейм тет цӏыху псор зыщӏэхъуэпс, мы тыркубзэкӏэ sosyal barış жаӏэ, европэбзэкӏэ social peace жаӏэрэ, social peace жыхуаӏэр. Мамырыгъэ, дунейм мамырыгъэ игъуэтын, зауэ, банэ щымыӏын, цӏыхухэр зэхуэӏэфӏу щытын, къуэшыгъэ яку, я зэхуакум къуэшыгъэ дэлъын папщӏэ мыр, мыр утыку къигъэхьэнымкӏэ, мыр гъэзэщӏэнымкӏэ нэщӏ мазэм щхьэпэшхуэ хэлъс, нэщӏ мазэм фейдэшхуэ хэлъс. Япэрауэ, уонэщӏ, уомэжалӏэ, быдэу уомэжалӏэри. Факъырэр, мэжэщӏалӏэхэр урегъэгупсысыр. Ахэри уигу къегъэкӏыр, узыщӏегъэгупсысыжыр. Ахэм уадэӏэпыкъунууэ ухуеунэтӏ, ухуеузэщӏ. Ар щхьэпэӏэ, ар къуэшыгъэр хэзгъахъуэӏэ. Итӏанэ милицэхэми жаӏэ, полисхэм, милицэхэми жаӏэ щӏэпхъаджагъэхэр, бзаджагъэхэр мащӏэ мэхъу, дэ дотынш. Жаӏэурэ зыхыдох, доджэ. Атӏэ цӏыхум сэ сщӏэрэ нэхъ и бзаджагъэхэр егъэмащӏэ, и гуэныхьхэр егъэмащӏэ, сэ сщӏэрэ. Тӏэ абыхэми файдэшхуэ къыхокӏ, къыпокӏ. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэм я зэхущытыкӏэм мамыру зэрызэдэпсэунумкӏи щхьэпэшхуэ, фейдэшхуэхэр хэлъщ нэщӏ мазэм къыдокӏуэ. Псалъэм папщӏэ, турыхь. Турыхьри-тӏэ нэщӏ мазэм и фӏыгъуэхэм, и дахагъэхэм щыщӏэ. Турыхьыщӏ къыщӏэкӏыжа цӏыхухэм я нэкӏум къыпыгуфӏыкӏыу, моуэ цӏыхухэр зыщӏэупщӏэу, сэ сщӏэрэ, сэлам зрахыу, мо куэд щӏауэ зэрымылъэгъуахэр мо тэрауихьым щызэхуэзэкӏэ, щызэлъагъукӏэ мэжджыт бжэӏупэм абы лъагъуныгъэу зыхуаӏэ, я лъагъуныгъэхэр зэрызэдагуэш, ӏэплӏэ зэрызэрашэкӏ, сэ сщӏэрэ. Абы фӏыгъуэу, нэщӏ мазэм-тӏэ фӏыгъуэу, мамырыгъэ и лъэныкъуэкӏэ, къуэшыгъэ и лъэныкъуэкӏэ фӏыгъэу, фӏыгъуэу къыпэкӏуэ дахагъэхэм ящыщщ. Ари тӏэ нэщӏ мазэм турыхьыр цӏыхубзти, цӏыху цӏыкӏухэрати, сабийхэрати, псори зэщӏэпщӏыпщӏэу, зэщӏэпщӏыпщӏэу а мэжджыт пщӏантӏэм-тӏэ. Итӏанэ нэщӏ нэужьым къакӏуэ гьидым сэ, гьид махуэхэм я дахагъэр сэ ари муслъымэныгъэм, ди ӏибадэтхэм и ӏэфӏыгъэ, и дахагъэхэм, и фейдэхэм щыщ дахагъэ дыдэӏэ. Гьид махуэхэм цӏыхухэм гуп-гупу, я сабийхэм я ӏэпэ яӏыгъыу, унагъуэ-унагъуэу къакӏухьуэ лъагъуныгъэ зыхуагуэш. Лъагъуныгъэр зэдагуэшу, лъагъуныгъэ зыхуахьу, ӏэфӏыныгъэ зыхуахьуэ. Гьид махуэхэм ри-тӏэ дэ муслъымэнхэм ди махуэ лъапӏэхэм щыщщ, ари мис иджы нэщӏ мазэм и кӏэм Алыхьым жиӏэм, Алыхьым дыхунигъэс псори хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ гьид махуэм нэсыну, нэщӏ мазэр къабзэлъабзэу, тэмэму, нэщӏ мазэм и фейдэхэр, и щхьэпэхэр къэзгъэсэбэпауэ нэсыну муслъымэным ящыщ дищӏ, мис гьидми дыхуэкӏуэнущ, а махуэ дахэхэри Алыхьым дигъэлъагъу. Араси, сыт и лъэныкъуэкӏэ уеплъми, дэтхэнэ бгъэдыхьэкӏэ убгъэдыхьэми, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, Алыхьталэм къалэн къытхуищӏа, ӏэмыр къытхуищӏа, мыхэр флэжь жыхуиӏа сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми дахагъэ пылъс, щхьэпэ пылъс. Абы и дахагъэхэр, и щхьэпэхэр, и фейдэхэри зылъагъунур дэ цӏыху цӏыкӏухэращ. Тӏэ, Къурӏэн хабзэкӏэ зыдгъасэмэ, Бегъымбар лъапӏэм и гъуэгум занщӏэу, къабзэу, захуэу дытету дрикӏуэмэ, сыт и лъэныкъуэкӏи Алыхьталэм и арэзыхъуныгъэр къэдлэжьа хъунщ, диузэщӏынщ. Цӏыху цӏыкӏуми Къурӏэным жиӏэм едаӏуэтымэ, мо тӏэкӏу, мо тӏэкӏунитӏэ мыгъуэ Къурӏэным жиӏэм едаӏуэтымэ, мы цӏыху цӏыкӏур мыпхуэдиз зауэ-банэр, мыпхуэдиз зэрыгъу-зэрышхыр, мыпхуэдиз зэрыфыщӏыр щыӏэнт, мыпхуэдиз лей зрахынт. Къурӏэн лъапӏэм лӏо жиӏэр, ӏэстэгъфирулахь, уэссулхьу хъайр жи. Хъейрыр, фӏыгъуэр мамырыгъэращ жи. Зауэраӏым, банэраӏым. Уэссулхьу хъайр. Хъейрыр, хъейрыр сулхьыращ, мамырыгъэращ, жи Къурӏэным. Тӏэ мис иджы мис долъагъу мы дунейм и хьэлыр, мис иджы мы зауэ-банэм и адыгэ щӏалэ цӏыкӏу мыгъуэхьи хокӏуадэхьэ. Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Алыхьым адыгэ лъэпкъым гущӏэгъу къытхуищӏ. Бгъэжьнокъуэ тхьэмыщкӏэм и жыӏау и ахърэт нэху ухъу, ди лъэпкъ дэхуэха, мы дуней псом мывэкӏэщхъыу тепкъыхьа ди лъэпкъэгъу, ди лъэпкъ уардэ, ди лъэпкъ дахэми Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Мы нэщӏ Мазэ лъапӏэм и хьурмэткӏэ, махуэ лъапӏэхэм и хьурмэткӏэ Аллаху Тэхьэлам ди лъэпкъ тхьэмыщкӏэми зы махуэ, зы тетыгъуэ дгъуэтыжыну, ди хэку дахэм, ди хэку дыщэм дыщызэхуэсыжыну, ди нып и лъабжьэ дыщӏэту, ди щхьэ дыхуиту, дэри къэрал щхьэхуитуэ, ди адыгэ лӏыфӏагъым хуэфэщэнуэ зыкъэтщӏэжауэ, зыкъэдужьыжауэ зы махуэ тлъагъужыну Алыхь Тэхьэлам солъэӏури. Тӏэ, ипэкӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, адыгэм адыгэ псалъэжь телъыджэ хъарзынэси, псалъэм и пэри хъуэхъущ, и кӏэри хъуэхъущ жаӏаси, мыри ди псалъэхэм и кӏэ хъуэхъууэ жысӏаси, Алыхь Тэхьэлам къабыл ищӏ. Сэ иджыпстукӏэ жысӏэнухэр мыращ, кӏуэ программэр щыщӏэддзэм мыпхуэдэут сэ си гугъар. Упщӏэ жэуап хуэдэуэ тщӏымэ нэхъ щхьэпэ хъуну пӏэрэт? Жысӏати, хьэуэ, программэм и форматым дэс щыжиӏэм нар хъарзынэс-тӏэ ари тщӏэхэмкӏэ, дигу къэкӏхэмкӏэ ди лъэпкъэгъухэм дадэгуэшэнс жытӏэри ахуэдууэ дыкъежьаси, Тхьэм жиӏэмэ, хъер жытӏау, пэж жытӏау, фӏы жытӏауэ къыщӏигъэкӏ. Тхьэм псори ӏейм дыщихъумэ. Зауэм, банэм цӏыху цӏыкӏуу щыӏэр щихъумэ. Тхьэм мамырыгъэ къытхуихь дуней псом, цӏыху псом. Жызоӏэр фи нэщӏ мазэ, фи ибадэтхэр Алыхь Тэхьэлам къабылу фӏихыну сынывохъуэхъур. Хъеркӏэ, узыншэу фыщытхэ жызоӏэ. Алыхьым фриӏэнэмэт жызоӏэ.